So Cheng Mondor Jasmet Pet tumdak Patil Pipon lo lapen pinya amaya bang ale tum Bharatiya Janata Party base kar Bangalore district alam toya teng mesike claim pon lo je Atmor Nirbhar Bharat na sobthak self reliance bolo mate mithang akeng ar kong ar japen itu makhai long ria phan chirai kom nai la sobthak si pini ba chingwai pon lo la sela dak chingwai pon bang ni tum Jasmet Pet ni tum kar bia khai tum long kibu keleng ason pendang lok mithang achutiki hansu tharmit same mithang dak jor cholang pen itu ma hemtun mate itu ma donarap mai itu ma hem chubuchi nang popo ba sen itu dak chethan chimum pon lo la pen kaduk we dak ni tum long thong kero trok a polling station na amai phu kong chung bang da tum si simi deng pon lo je ni tum tame Bharatiya Janata Party so Cheng Mondor pen same ni tum la hoya putha ka bange ninga klong thret pen chirap chetudun po pusi Narendra Modi Prime Minister of India phan tame tum lamchak chipidun Trangsi bang le tuma CM Dr. Tiram Mahang phasi akero pipar peklo je alangli CM khibom sek pen itum monsam lapen reng dok reng ni dolong lo lapen kaching thuro bangke gado wenang le tum da theklong lo le tum da ka bangke Jasmet Pet rat tum akari nai bote hamren ha barke kisu chelang hem bulo la so hem tamenon tang elo le tum asam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma mithang so jongwang pen sidak ing putikang lo non bang le tum ongdung age so dak si chelang pon pen itum makhe reng pon lo lapen hamren ha waraphan Jasmet Pet district headquarter rong supia phan radatum kachethan ma kang nek choya phrang teng blote towa tamenon li tuma CM Dr. Tulam Ronghang aning game pen lapen nang hodai madak nang ching hon pen non dak bangali tum four line atawar tamenon cheng pon bom lo ma asam mala 1 2 samele tum dak cheng pon bom mo lapen kaprek dola non dak Polytechnic Jasmet Technical Education kar biarat tum kapap phidolang la soputhak tamenon ahem kim rang pon bom lo tame prabjen pen dak Polytechnic tame letum ka ingpu pon long dapo lapen bordar hina phaname kapaching thurponia phanil tum Jasmet Pet dak Central School lo JNB hala tame dak order do elo tender dak elo non contractor tum bang po ahem kim pon po lapen class bang ke non alom bang ke Jasmet Pet krisi mate 11 class tum phan bang online along apom pi bom lo la sila so putak nang le tum media hoi beneli paja chuning bang la lo bang putin le tum kar biara tame mesen education man tok lang along dunia phan tum la hoi education institution lo tame kachali dunia phasini bang putin san kurarat phana chuning pon